Warahmatullahi wabarakatuh. Abang Empok, Encang Encingnya Babe. Ucup lagi sedih nih, karena channel YouTube Sagar yang lama gak tahu Ucup lupa taruhnya. Tapi Ucup punya solusinya, Abang Empok, Encang Encingnya Babe. Sekarang Sanggar Sipitung punya channel YouTube baru. Nah, yang ini nih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ucup tunggu ya. Buruan dah pindah. Satu, dua, tiga. Nah, ini dia nih. Abang Opas sama Abang Centeng. Kenapa nih? Baru nongol, Cuk. Iya. Aduh, gue nih. Oh iya. Baru saya ini peci gue nih. Iya. Ini Abang Sari. Ini, Iya. golok mana golok ya? Golok gue nih. Oh, iya, tahu aja teh. Oh iya. Ini koper gue nih, Cuk. Buset. Betul, betul. Semua minjem, Cuk. Ya iya dah Bang, maklumin ya lah. Bang. Baju, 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 baju. Baju. Iya. Kena nih, kena. Kena tuh baju. Mirip, mirip, soalnya mirip, Cuk. Hei. Pegang, pegang. Pegang, pegang. Masih kurang. Itu yang bawa anak anak buka, buka. Sekalian, sekalian, sekalian. Aduh, Iya. ngapa nggak besok aja? Bisa. Oh, mau dipakai ya? Maaf dah ya. Aduh, waduh. Dulu sekarang. Ah, ampun dah teh, Pas. Semua minjem lu ya. Saya nggak minjem lagi deh, Pas. Maaf, Pas.